Хакасияның иң танығлығ тоң тадар чирлерінің пірсі Ис аал чӧбіне кірчеткен ааллардаңар чооғыбыс пастапчабыс. Сағынчабыс піс чоохтап пирерге, хайдағ хакас родтары пу чирлерде чуртапча, ол чонда халған пурунғы чуртас оңдайларынаңар, кибірлердеңер. Сағынчабыс пу пурунғыдаң чоннар чуртаан чирлерде чапсых, ундулбас тоғазығлар, чоохтазығлар хайди даа полар. 5 час 45 минута иртен. Асхыс станциядаң сығара Абазазар парчатхан поездке одырчабыс. Истіг арығ вагонда чон кӧп нимес. Мындағ иртте ағаа тимір чол тоғынҷылары ла одырчалар. Пасха чон обед соонаң парчатхан пу ох поездтең чӧрче. Пістің пӧгінібіс Сартак станция читіп аларға. Андар паза чол чоғыл. Кӧзенек истінде таныс чирлер. Пилтір станция, аның хыриндағы чазы тағлар. Че тимір чолҷа парчатсаң, ол таныс чирлер саңай пасха кӧрінчелер. Аннаңар пірдее кӧрбеен чирлерҷе парчатханға ла тӧӧй. Ис пилтірі, Таштып пилтірі соонда халдылар, Перевозный тіп аал. Аалдағы чон ам на усхунча. Сартак. Чаҷыннар хоостыра мында 57 кізі чуртапча. Прайзы даа хакастар. Тайға поориндағы сіліг чирлер, ырах нимес Ағбан суғ, пасха даа чолаҷахтар тағлардаң иніп, хорлап ахчалар пу чирлерде. Перронда таныбас кізілерні кӧр салып, пісті сағып сыххан Александра Семёновна Албычакова. Хаҷаннаң сығара мында чуртап паризар? Мин, я, пеер ылдыра 82 чылдаң сығара пеер кізее киліп, мында палаларын ӧскір сал пирдім, ӱзӧлең ӱс палалығ кізее килгем. Позым тимір чолда тоғынғам. Всю жизнь почти. Тӧреен чиріңер хайдаң? Мин тӧреен чирім От пилтірінде. Вообще тӧреен чирім пістің Кызылда. Хохемский районда. Ниме, Тувадаң аның абым пісті пеер ағыл килген. Абым, маманың абазы ыстырған кізі полған. Анда ол времяда че колхозха кірерге хынығ ла пирчеткен времязы полған полбас па. Андар ыстырған осхас. Анаң мам анда ирге парып, анда піс анда тӧрегілебіс. Ибезінің апсаа Ананий Тарбастаев ағырча, ол піснең тоғазарға ибдең сыхпаан. Ағырыбысхан кізілерге Сартак аалда тың хатығ чухча. Чол чохтаңар пеер табырах имнег полызии кил полбинча. Хайди даа тың ағыр, поезд килбеенде, пірдеезі ағаа имнег полызиин пир полбас. Ам сірерзер поездтең читіп алдыбыс. Паза чол чоғыл? А, чоғыл ам. 9 часха парза, андар парар ол ам. А то хоть и дит пирченнеріне, уғаа даа ӧрін парғабыс че. А то ағырыбысчабыс ам, ананайда киҷее ле ӱдескебіс, ағырыбыстыр, азахтарынаң ағырыбыстыр. Улуғ кізі, есть улуғ кізі, харазын анаң апарыбысханнар вроде бы, палалары хыртыбысып. А нойманаң апарғаннар? Поездтең. А тағҷа ам вообще андар кірбе дее. Анда вообще, наверное, ол суғлар че, канавалар піди, ниме, вот хитрый, я, піди кӧрінминче ол ах парысхан. Ол каляға кире кірбеҷілер машиналар, сых полбинчалар. Аннаңар пу самый Майға читіре чол чоғыл. Анда даа ещё, может, трактор итсе кӧмес, идіп алза, чӱрегі пар ох полып турча. А так чоғыл. Прямо линия чала. Если линия хастада ит пирҷең ползалар, мында ырах ла нимес, вроде бы взрывать пол, ниме, тазыпчалар, территориязы улуғ анда, аның линия хастада чол ит пирзелер, уғаа даа чахсы поларҷых. А чағын аал хайдағ сірернің мында? О, а мындар ам 18 километр, Харажуль. Анаң андар тоже Абаза. Но ікі мында ырах нимес Абазаның. Тігзерінҷе Таштып пилтірге. Тігзері Ус-Таштып. А Ус-Таштып читіп алзаң, анаң анда пазох Техниканы даа табарға пірее чирде парахчазың чізе. А поезд ла піске самый главный поезд. Хысхызын поезд степьяр ӱс айҷа чӧрбиніпче. Анда даа аалдағы фермер трактордаң чіҷең ниме ағыл пирче аалдағы чонға. Почтальон, имнег тоғынҷызы Таштып илтернең Сартаксар 7 километр чазағ кил парчалар. А палалар пар ба сірернің аалда? Пар. А олар хайди школа чӧрче? Пір ле пала мында, Васюканың палазы. Вроде бы пиҷезінде чуртапча, станцияда, андар ызыпча ӱгренерге. А паза пір ле пала пу кӧрінчеткен. Пірее чирде парыбызарға сағынзабыс, ӱзӱн ахча кирек, най аарлығдыр оларынза. Сығыбызарға сағынчабыс мынартын, ну, ахча чығарға надо. Миллионға читтеп артыртыр олар. Аалда даа 400 азыр тур парчадыр. Усть-Таштыпсар парарға сағынғабыс. Чабалкы итро, и то сурапчалар. Детский капитал тіпче. Паза сымна одырыбысхабыс. А піди аалдағылар пірее чирде тоғасчазар ба? Удур-тӧдір алыс кіріс чӧрчезер бе? А чӧрчебіс, мин Галязар пар килчем. Ырах парбинча, ырах парбинча, пістің ещё тігізер холзар, андар Валя Чебодаева чуртапча. Андар мының алнында мал тутчаң-да, путағлар нойым полҷаң, зиле чӱгӱр чӧрчебіс, андар кір пар килҷең. Ам пірдеезі кірбинчебіс. Мында вообще кізі кӧп полған, мында школа полған, аны мин аны ниме ит полбаам. Килгенде уже кізілер прай тараслығлапстырҷых. Но кізі толдыра полған чуртапчатхан ещё. Тимір чолда тоғынған. Прайзы тимір чолда тоғынғлаан. А мындағ-андағ кізілер чох полған вроде, прайзы мында тимір. Прай тадарлар, я? Тадарлар, но. А хайдаң килген чон мында чуртапча, хайдағ родтар? Ой, мында, ам мында хайдағ-да хазах ипчі. Ну, анаң-мынаң на килген кізілер кӧбізі. А кореннойлар халбин даа пар. А кемнер полған мында? Самый коренной мында кем полар? Ам фамилиязын ундуп салдым. Светлана Максимовна Чистобаева, я, Чистобаева. Ол полар мында и кем? Ананай, Сандыков Ананай, отчествозын пілбинчем. Ол полар самый улуғлар. И анаң парча кем? Иван Местряков. Александра Семёновна харах айлғандох ӱлҷегінде хайын сыххан. Чир астамаан, салҷаң чир тимнеп сыххан. Паза оларға айғасчаң ниме чоғыл. Агрин кӱнҷе хыймыхтанарға надо, а то пірдее ниме итпинче, кізінің чӱрегі идӧк сыдабинча. Время ам читібіскен. Чахсы. И ниме дее одырчазың. Сірернің пір-ікі ле соох пол килче полар? А соох полча. Ол пызарға маңнанча ба? Маңнанча, маңнанча, прай ниме маңнанча. Только вовремя идіп одыр. И пызарға маңнанчабыс. Охсым албинчабыс, чеснок албинчабыс. Морковь, свёкла, паза морковь, свёкла читіре, читірче, ниме дее алчабыс. Помидор хайди че мында? А помидор скороспелкалар сасалчабыс. Ол пысча мағат. Анаң пызырып алчабыс. Ол асалит ле поларға кӧмес салып алчам. Кӧп салбинчам. Салча ма? Салчабыс огурцы. Чирде сасалчам огурцыны. Анаң орайға читіре кічіҷектерін тееріп алчам, анаң тузып салчам. Тынағға сых парған кізілер мал тут полбиныбысханнар. Мал чӧрҷең чир мында чоғыл даа. А чирлерді сатылыбысханнар тіпче, а пӱкті ле мында кӧмес чир. А паза чир чоғыл. Тігі холлар, тігі сағында уже Таштыпский район парча. Андағылар киліп, анда мерет полчатханнар. Так что мында тағлар ла, наверное, мында полар тағлар, наверное. И пӱк, а пӱкте хорғыстығ. Андар маллар, но пістің маллар уже ӱгрен парған полған, анда болотолығ чирлерзер пат парча мал. Сартак піс хаҷан даа полбаан аалның чуртазынаңар піліп алып, амды аның тархынын істесчебіс. Пурунғыда полған ма мында аал, алай тимір чол пӱт парғанда ла пеер чон кӧскен ме? Ноға иди адал парған пу аал? Чир пилтірі адал, тадар мын. Орыс мын Сартак. Андағ даа мында мының алнында кізілер чуртаан полар ба? Ну, мында тимір чол алдындох пурунғы. Курганнар мында тағы да пар. Но вроде не разграбленный, тігі степьтегі ох нимес. Мында ӱс пе, ікі курган тағы да мында пар. Мында тағ ӱстӱнде. Ещё тігі чир, хозын чир хайда пар. Ну, Ағсуғ прай ӱс пар, мин ам пілбинчем. Апчахтар чоохтаҷаң. Паза апчахтарнаң чоохтаан. Ой, мин оға мында. Мағат чоохтаан, мин школа кӧрдім, мағат чоохтаан, мағат ман, ӱреп чӧріп. Мында пурунғыда тадарлар чуртааннар ба? Чуртааннар. Кӧп чуртаан. Сарығ оол. Мында чуртаан, чуртаан чон, тадар чоны чуртаан. Сарығ оол ол хайда? Мының пу хыр кистінде чон чуртаан. Ол наличныйда чуртаан. Я. Холлар хайда, хайда. Казахтарға чӧрдіріп, анда-мында хол холлаттырып чуртаан тадарлар. Тігі хыр кистінде чуртаан охтар. Андағ даа пеер ідӧк казахтарға чӧрдіріп килген поларлар ба? А, хысханнар, хысханнар. Хысханнар. Хызыл Хара чох, Малый Моны кӧрчемер. Чымчахтар даа полған, пу казахтар. Тадарлар андары. Пу пістің туралар, туралар, мына алнында пу устартып совхоз, колхоз полтыр, иди мында. Мында пу, мында капуста отыстырған полтыр, пу туралар орнында. Тігі тағазы, анда ат чолы пар. Анаң киліп, мында совхоз, мында, ниме, отыстырған, колхоз. Капуста, морковь, аҷам анаң киліп, мында тағазыра піди сойлап киліп, капуста, морковь оғырлап алып, андар, андар чӱгӱрерін. Анда чыхтында времени полмас. Иммигранттар, чаа тузында иммигранттар. Землянкалар анда-мында полған, тағ тӱзінде пол. Тимір чол полған, ол казахтар пеер килбес. А кемнер, хайдағ нациялар полған? Украинцы, хохолар, хохлушкалар. Помню, сарын муңдырдыңлар, так? Белорустар. Ыстырған кізілер. Я, ыстырған кізілер, западниктер. Полған. Тимір чол, анаң тимір чол тек олар прай ыстырып пеер мында тоғынған. Ам прайзын аны хылыпсхын, я? Москвичтер. А, тарас пас. Стройкалар парысхан. Саяногорск, тігі, тігі прай тарас парысхан. Ниме. Цыган, пір цыган чуртаан ох мында, апчах. Скрипка ойнаҷаң. Землянка. Паза хайдағ чон, хайдағ чон чуртаан мында. А тадарларның ӧӧн мының сыххан родтар пар ба? Прай чыылған чон. Родтар, мының сыххан ма? Я, ӧӧн мын. Ну, кӧбізі осы стептең килгеннер. Кӧбізі тастап пилтірнең. Я. А сірер Мистряков ол Киндірліг пилтірі. Киндірлігнің, я. Я. А Албучаковтар Тӧӧ саринаң. Тӧӧ саринаң Албучаковтар. А ӧӧн род мында чуртаан пар ба? Албынҷас, Сылтымаш. Албынҷас палалары, я, я, я. Или дедушка. Албынҷас. А ол чоохтаҷаң ма, хайдаң пеер килген? Олар сал ағас индірҷеңнер, Хызылчардағы тірі. Олар мында хайда ағас кис, Сарығ холдаң кистең ме ол? Холмаң, холмаң, но, хайдаң Сарығ холдаң кис, анда Сарығ холдаң пеер. Кӱл анда. Анда хысхызын олар анда сабар тимнеҷеңнер. Анаң ол ағасты часхызын Красноярскка читіре мынаң индірҷеңнер. Ай, мында чуртапхан. Мында кӧп кізі, Усестің сығара, устартып, Сартас, ол тадарлар мынаң индірҷең ол. Чебодаевтар мында качи тапча, олар тоже сал индірҷең, качи тапча. Анаң, ну, парыбысхан. Ірде малы чоғыл ибінде. Арса парысхан, арса хара парысхан. Шура тӱскен ме, харазын, кізі поездке одыртсын. Хызы килген полар, мынаң апарысхан. Киде килбеен, алнындағ кӱн. Алнындағ кӱн, аны паза килген полар. Но хатабох килген. Хатабох килген полар. А тайах ниме дее халған? Азағы тянет, тянет, майра. Тянет. Прям больница пара халған. А малларын киде мин маллар, позым малларын кӧріп чӧргем. Аның маллары пір пызаа даа чӧрмеҷе. А прай сығарыбысты полар. Апарыбысхан полар, мин сағынчам. Шварц, мында ӱзерең килген полар. Шварц мында Первомайзар. А может. Пірдее піс киде, пірдее піліспеем. Кізі анда солапчатхан кізілер. Киде бе? А. Піди удаа тоғаспинчатхан хонҷыхтар аалдағы тылаас хабарларны ӱзӱр сыхчалар. Аалда прай кізінің чуртазы аядағы ла осхас. 5-тің ыс парбинча, ол кізі мында чоғыл ба, алай ағырыбысхан ма? Прай танығларны сизінчелер Сартакта чуртапчатхан улус. А хаҷан аал изіл сыххан? Ол пасталған уже 65 чылда. Станцияны пастап чаабысханнар, анаң школа, школа. Ам пеер палыхчылар килчелер, тіпчелер. Ол суғзар килче полар, сірзе? Я, Ағбанҷа. Ағбан. Абазанаң, Междуреченсктең килчелер мында. Асхыстаң, Новостройкадаң килчелер. Харығ полбинчалар сірерге чуртирға мында? А, ну, хайди полар, олар Ағбанда піс. Вот магазин чоғыл, анзы хомай. Ам халас харын проводницалар піди таныс, оларға ахча пирчебіс, анаң халас алчабыс. Но піди он ниме алып салчабыс, пу сарысха машина, избасчабыс. Андағ даа цивилизациядаң хай-хай ортых чуртапчазар сірер. Хайди? Дикарь, дикари. Вот чол тағазыр мағаа тит пирген полдылар. Ханча свет пар, свет, телевизор, анымың. Телевизорда новый полча, анымың. Ис полчабыс, кӧр полчабыс. Радио, телевизор. Магазин полҷаң полза, ол даа чахсы полар. Пу магазин піске. Лавка, кім пирер, автолавка, анда кізі хайдаң алазың мында? Аха. А пірее удур-тӧдір піди кірісчезер бе, чоохтасчазар ба? Пістің мына перрон. Прайлар мында поезд парча. Пенсия ағылза, пӱӱн, например, пенсия ағылар. Пеер перронда кізілер чыылыс пар. Часта ба? Пӱӱн киле бе? Ну, 4 часта килче. Сартакта чол, школа, магазин, имнег туразы чох аалда мында истенчеткен саңайға тамырлан парған на чон хала парған. Чыл ибіре тайғадаң ниместенерге чарир. Нинҷе кізі пеер тынанарға кил парча, палыхтығ, чистекке пай чирлерзер тайғаа чӧрерге хынчатхан чон ӱзігі чох килче. Олар парыбысчалар. Сартактағылар хатабох постарының ӧріністерінең, хомзыныстарынаң чалғысхан халчалар. Паза кӱннің сай сахтапчалар поездті. Анаң кем-де халас, пасха даа чиистер ағыл пирче, пенсия ахчазын сағам олох тимір чолҷа ағылчалар. Ағырчатхан кізілер имнег туразынзар парыбысча. Пір сӧснең, Сартактағы чон поезд килгеніне полған на сай ӧрінче. Ол мындағы чонға тастал парған орында мынаң мындар чуртирға оңдай пирче. Мынзы тізең Перевозный аал. Ағбан хазында турчатхан аалларның пірсі. Суғ озаринда улуғ нонып. Анда Пии аймағының чирлері. Перевозный Ис аал чӧбіне кірчеткен кічіг аалларның пірсі. Мында чуртас Сартактың хыринда сала ниик. Ідӧк тимір чол хыринда турчатхан аалдаң 1 километр чарым ортахти Таштып пилтірі аал. Аннаңар аал чуртағҷыларына имнег, садығ кирексіністерінең сала ой. Иргі хаҷанох пӱдірілген тураларны кӧрзең, сизінчезің, мында чон хас-хаҷаннаң чуртап парир. Чебодаевтар, Тюдешевтер, Тарбастаевтар мында. А пу орыс тілінең Перевозный адалча, а тадар тілінең хайди пу аал адалча? Пу аал Ағбан аалды тіп адалча. Ағбан аалды? Я. Аның сын ады. Анаң мында Моныхтар алдыра кименең кидіргеннер. Перевозчик полған. Тегі аал индірген. Анаң ары перевоз пол парған. Улуғ аал полған, я? О, мында ам пірее онҷа, пірее хырыхча тура санаҷаң полғабыс. Пу тағаа сығып алып, хойлар хадарча. Ам ол тураларның орыннарында чоғыл. А пабаңар ноға чаратхан пеер кӧзібізерге? А тимір чолда тоғынғаннар. Мында. Тоғыс полған, школа полған, я? Пу аалда ба? Я. Пу аалда школа полбаан. Мында как раз ол времяда тимір чол пӱтчеткен. Мында магазин полған, чоон магазин. Мында барактар полған. Железнодорожниктер чуртаан. Мында и орыстар кӧп полған, мында немецтер дее полған. Анаң чол пӱдір салып, чӧре халғаннар, я? А чол пӱдір салғанда ещё эксплуатировать поларға ӱр олар полғаннар мында. Вагон-клуб полған мында, как тупик-то. Кино кӧрерге чӧрчебіс анда кічігде. Всё. Пір нымыртха кирҷеңнер киноға. А аның алдында мында чон чуртады на? Чуртаан, конечно. Тадарлар чуртааннар, я, я, пастап. А пу тураны кем пӱдірген? Пу тураны Тюндешев кізі пӱдірген. Піс аның, оларның аал полғабыс мында. Хайдағ чылларда пӱткен полар пу тура? Пу тураға, однако, 100 чатха ода чит пари. Хайдағ Чебодаевтар сірер? Мин абамның хоостыра пілбинчем, тееннер, Ағбаннаң инген тееннер Чебодаевтар тіпче. Ну, а бабушкам тоже Чебодаева, олар Таштыптаң интірлер, Таштып хоостыра интірлер. Пастап Ағбан алны тіп аалның полған на туразы хыринда тадар иблері полтыр. Чон пурунғы кибірлерге тудынып чуртаан осхас. Тағлар аттары, иргі кӱргеннер хаҷан даа мында ӧбекелері чуртаанына киречі полчалар. Тағлар хости мында. Ну, Таштып Перевозты разделяет, Пулат тағ разделяет пісті. А хайди адапчазар аны? Пырдам аны, мында Хулахай. Хулахай? Но. А ол хайди? Пырдам. Пырдам? Но. Но ниме теені полар ол, пырдам? А мин даже пілбинчем аны. Хайди адапчалар. Тағ ээлерінің чирлері тіп орыннар хаҷанох сабланчалар. Ну, мин кӧрбеем. Ну, кізілер исчелер. Пірезі учураан кізілер пар полча. А, анаң ноо ниме чоохтапча ол кізілер? Каждый кізі по-своему, каждый ниме по-разному чоохтапчалар. То ах кізілер, то ещё пірее кізілер кӧрчелер. Ах? Ну, ах кізілер то кӧрчелер. Анаң ещё аттығ кізілер пасчылар, кӧрчелер аалда. Ағбан алны тіп аалның хости тағда хаҷаннаң сығара кіре ӧс турча. Пурунғыда ам даа чағынғы ааллардағы кізілер пеер Худай ӧрлеен кӱн алнында хараазын Худайға пазырарға килчелер. Худай ада тӱскен, бабушка, мин бабушка нимелерім ещё чӧрген, кічіг помню, анда, андар кіре, нимелер, образ ниме хап чӧрҷеңнер андар. Олар анда чарышха кире одырҷаңнар. Хонҷаңнар анда. И пазырҷаңнар. Хайдағ кӱнде чӧрҷеңнер? О, июнь айда хайди-да чӧрҷеңнер, мин даже не помню хайдағ. Ам даа кізі дее чӧрбинче анда вроде. Кӧп кізі чӧрҷең анда. Поезд киліп турыпса, поездтің піди мосттары чох полған. Атта килҷеңнер. А ноо ниме полтыр анда? Худай тӱстір анда. Аннаңар крест турғыс салтырлар анда. Пу хайда-да чайғыда Христос ӧрлеен кӱн пар анда. Вот ол кӱн хара тоғыс пазырҷаңнар анда. Сірер пірее хати полғазар ба? А, кічігде чӧргебіс. Ноо ниме полча кӧрерге. Ноо ниме полча анаң анда? Ну, пазырҷаңнар анда. Молитва хығырҷаңнар. Пӱӱнгі кӱнде Ағбан алны тіп аалда 51 кізі чуртапча. Ол санда 21 олған-узах. Мин тӧрт пала, ам ещё таа пар. Срок уже. Ну, считай, прайзы многодетный. Сосед, кем надо тоғынча. Тӧрт-ӱс семья, прайзы многодетныйлар. Мында. А пасха дачалар мында, и всё. Паза ол. А пу кемінде чуртапча, считай, прайзы многодетный. Чуртир оңдайларны кізі позы тапча. Чиит иреннер ахча тоғынарға соох чирлерзер пар килче. Иди палаларын ӱгредіп, азахха турғызып аларға кӱстенчелер. Мин пӱӱн 9-та парарға уже, Якутиязар. А, вахтадаң. Но тимненчем 9-та парарға. Аалдағы чон хайди чуртапча, мал тудып, алай хайди? Мында кем тимір чолда прайзы, считай, тоғынча. Мында мал тутчалар, кем мал тутча, хозяйство кӧдірче, соседний ааллардаң маллар чыып алып тутча, кем, ниме. Тимір чолдағы в основном тоғынчалар, линия узарында. И мында, мин тоже мында тоғынғам, только сокращение кіріп алғам. И казы пенсионерлер ле, паза кізі чоғыл. Мал тударға килістірче. Ну, мал тутчалар. Можно тударға. Только поездтең ле. Всё. Пу аалдаң хаҷанох парыбысхан кізілер тізең, тынағға сых парза, позының ох чирінзер тартылчалар. Іди Ултургашевтер сӧбірезі тӧреен аалҷахтарында чайғы тооза чуртапчалар. Аның алнында піс тӧрееде турзабыс. Пу иҷем ӱрензенде 72 чылдаң сығара. Ен тур пари. Хысхыда турча, чайғыда піс чуртапчабыс. Тӱп алнында анда возможность чох полған огород ниме одыртарға. Анаң мында прай одыртчабыс. Истіг чир. Истіг. Ам, конечно, туралар ремонта требует. Ну, ол син тур салған. Конечно. Олғаннар тоже. Пістің соонда кӧрердер дее кӧрбестер. Ағбан алны тіп аалда чуртас ӱзӱлбес. Анзына ізеніс пирчелер пӱдірілчеткен туралар. Анда чуртирлар наа чиит сӧбірелер, олар хайди даа пістің чонға хозым идерлер. Пӱӱн піс сірерге Ис аал чӧбіне кірчеткен ікі иң тастыхти турчатхан аалҷахтардаңар чоохтадыбыс. Сартак хакастап сир пилтірі полтыр, Перевозный Ағбан алны тіп аал. Пурунғы ӧбекелерібіс орныххан, ам даа пістің чон тастабаан танығлығ улуғ чирлер.